โอเคสุดท้ายบอลบอลออกเนี้ยจังบอลจับดามกายลมหัดให้นี่คือเชียร์ลมหัดแบบบอลดอกจริงปีสภาพอไปตองบอลจังนะนักนองสภาพนะบอลบันดาคิวเอาโกดมุ้ยสัญญาในสแกนให้ดับไปตัวตัวบันดับนอสไรวิดีโอไปโจลดับนอสไรลมหัดได้อัดตอนตอนมินจับลาวจังนะนั่งไงจังบอลไงนั่งบอลเลือกย้อนในลมหัดเหล็กใบนั่งย้อนเมาจังนะโอเคจังกลุ่มไอคัทเป้ยังก็จับประเด็นโจตือต้องออกนี่เต้กีตาร์ไก่ลาโก้เหมือนเนี้ยก็จังบอกบูปอซอเนี่ยคิวบอลนั่งก็จังบอกอันนั้นจังก็บอกได้เป็นเวมวยอีเต้ต้องเก็บน้องบูบอกมาจังกับปัดอันนี้ปอปอกมาปอสบายเท่าอย่างนั้นไอ้ปอบาลปอกมานั่นคือบอกโจโลเมเนธาโจตะกะไหลนั่งมองจังโอบมาธาบูปอกมานั่นคือสถานะขนมโกลดมรอยจังโกลดมรอยคือเชื่อจุ่มหลักโอ้ในหลอดดังไอ้ขนมกันนัดยังมีแอฟซีแอโอดันเนจำนวนโอ้คือโกลมรอยใหญ่จังโดยบางแห่งขนมรูปนั่งเนี่ยยังจะนั่งคือจำนวนโอ้นะให้เกิดท่าบําลังตีบอกบูนั่นคือบังการบานมุมสามสับแถมตัวเกรจมวยนักแอดเด็กโอเคให้ตึกดาวไปจมียนจังอันไหนดังให้ตึกดาวนั่งตึกดาวไปจมียนกราเป็บบอกรวยนั่งบูบอกมาก็ทะเลโจโลนั่งแหละบานสามสิบแปดเดอร์เกรย์ให้บูปอซอบูปอซอคือเนี่ยบูปอซอคือพลาสติบังการบานมงฟีเนี่ยมงฟีประกาศบานมงฟีเทียบตันังแอฟซีตามตึกดาแอไวจมีนจังสันมัดท่าตรงเกกระเวียงกับปนี้คือบูปอซอตังเกกระเบียงบูปอซ้อนังบูปอกมาคือชื่อตังเกกตีดให้บูตังปีเงินมาอัมปันคเนียจังจะเอาแกนี่หอมมุมฟีจังนะบองกายหลงหันตังเกกนักนงชนะยูทูบนั่งบ้านเฮียงเฉินได้จังคือยังดาวตาหลุมหนอมตะมวยยโอเคจังตะบงคือบองอักตะลางหูลาวิงสั้นกับบ้านได้จังบองสันหมอนท่านนี้คือบูปอซอไงอันนี้คือบูปอขมายโอเคจังคือยังจะจุดไหนนี่เชียโกลมรอยโอเถอะจังมือนี้วงแตงอ่ะเอ้ยในวงแตงอ่ะอีกอะไรจังนะโอเคให้อ่ะบูนี่บองกูงแจมองเตอร์บงกูปอก็ไปฉลองนี่จังไปได้เวตังเกตคณีห้าวอันนี้จำหนักโอ้โอนเหมือนบาลีจังนั้นไปได้เวตังเกตคณีอาบูบอกอาบูนี่ไปจับดามโจโลโอเคไปโจโลนะแต่เวตือขนมม้มสามสิบแปดเดอร์เกรรีไอมุมอาบูปอซอนี้ไปตีดวิกติดจังนะวิกติดแต่บานมุมฟีจังก็เอาหอมมุมฟีนั่นแหละจังอัดจำยูเต้ตะบงวิจิตรกิจติดจังตังกิจติดจังมันหลัดเมื่อตามฉบับเดชาประมาณจังนะไปอีสมาไปเอฟทำดัดกาอีสมากาเอฟจังนะโอเคแล้วบงจะกาอีสมากาเอฟมาวิเคราะห์จังยังมือทำโปรซินเต็กมุนตังเก็กมาหนังทำโปรซินเต็กกราวตังเก็กจังทำโปรซินเต็กอันนี้ลบเบมวยอีอ่ะอุ่นจานนี้วงตาอังกฤษตีมวยตัวฮันนี้วงตาอังกฤษตีปีตัวอายุสูจันนามจังนะจังอังกฤษตีมวยมันเป็นลบเบนดาวเบมวยอีให้อันนี้ลบเบนสระเบมเบมวยแอฟอันนี้ละเบือนเบล VPF จังนะ VPF วงเซเวกเตอร์นั้นแหละนักคอมติ๊กนะ
OK, chẳng dừng mơ. Nó bay đài dừng phần đặt mơ tham vô sinh tích môn tầng cây nhé, nếu môn tầng cây. Nếu cứ chỉ cần tập hiệp cao tầng cây. Chẳng môn tầng cây. Ông là thiết tinh mối mình là bường. Tại ông là thiết tinh phí ní. Ở mình là bường tề. Chẳng ngoài dây tham môi lửa phí. Ông về mùi y gà rề. Nói hay ông là thiết tinh phí ở miếng chân sâu. Khi ta dùng mơ cao tầng cây cao tầng cây. Chẳng ông là thiết tinh mối, chẳng ông là thiết tinh phí. Sao mình là bường được như thế anh. Chẳng ok. Ông là thiết tinh mối, mình về mùi áp. Ông là thiết tinh phí cứ vì là bướn. Về được áp. Chẳng á. Ok, cả lại đi. Ồ, cả lại đi âm ón. Ồ, của ấy, anh ấy âm ón. Ta yên đăng hoài tha. Âm ón cứ vì mà âm đơ. Mà âm á, của ấy cái thao mình mà âm đôi kì. Ok, chẳng cả lại đi. Mới tới chỉ môi lửa pi âm. Anh ấy môi lửa pi âm. Anh ấy môi lửa pi âm. Chẳng bốn ai xung bộ bàn. Trong vòng bàn chạy bóng đá sẽ mấy cá tinh mùi sấn. Ok. Nhưng do PI mà PF màu bị phía. Cho người này mớ VPF ní cư tự đào viết môn xam sắp hiểm từ kỳ. Chân dương thử bóng bảy bị chữ P compo xong. Bảy bị bàn phân đấy. Nè. Chân dương bàn VPF. Ok. Nếu cứ môn sao sắp thèm được cái đấy. Chẳng á. Chẳng à ní trông ngay kê ồn. Trông. Bông tăng. À khá ní bông tăng VPF X. À ní VPF Y chọc. Ok. Lại ní bông cầm nọt à hỏi của bạn này. Tao dừng cầm nọt à hỏi mình tới. Chẳng hồi này anh mơ. VPF X. Chỉ trông hay kìa, chỉ trông cho thử ăn ổn, trông cho bốn á. Chắc là VPFX mà VPF cô này nó có xem thèm. Bức nhiệt đài VPFY chia ghế này ổn, chỉ trông trông chồm chắc VPF xin xem thèm. Nhưng bàn một cú ấy. Phật tốt mà dùng mơ này một tiếng á. V1F này dùng 7 vị trí đài. Bông cụ ạch smart chẳng đi cơm bông phi thở ạch ồn anh ấy quay mùi f ấy kì ạch anh ấy quay mùi f ấy kì y kì nhưng còn đặt tang thì hết đó hay mở tiệm nét về mùi f x mà kì trông chọc thở ạch trông chọc chọc ấy kì chọc bông phi chẳng chẳng nhưng phở cổ phi hay là nó quay mùi f y kì về mùi f xin phi chẳng á ok chẳng và to tiết cư bọn anh sẽ xây cho bao để xa bạn bán cho nè ba này ok chẳng p ý nơi khả nạc đào nơi khả nạc đám cư môn tầng cạnh nâng ạ nhưng mớ đông mạch tinh muối vì mình là bên về mùi y ok ok ta chân to và tiết cứ âm hà âm ón với mà âm đơ mà âm à chân cái lại ní âm on âm đơ âm on đấy cứ với mà âm nì chân là ổn chân rồi ăn đồ về bàn chân được bàn về mùi ý mà về bị áp bột về mùi áp chân cái lại đi
cáp bít vì chỉ đôi chỉ phao bột vịt tơ mới chẳng là này mới chân cả lại này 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 mới về mới ép bột về pf á này này cứ chữ cô ô thở này cứ về pf hay là về anh ấy mình đây kể về mùi ép thở con này phải mơ lơ hụt nó á ok chân cả lại đi nếu mình muốn xăm thì hay nếu mình muốn phì thở chân cả lại đi bà sân chịu về pf buộc về mùi ép nhưng thơ pha buộc vịt tớ chừng ba này kể chia một đi về mùi ý với mà về mùi ý gửi sẵn á Isma về PF kể bộ về mùi F kể bộ P đo về mùi F về PF cô này nắng có Sam sắp thèm được cái bộ phì thở án ở này mơ mơ nếu cứ về PF bộ về mùi F cứ bộ Victor đo bây dân chưa một đứa dân trong họ một đứa vì dân mình thở tam rồi còn muốn nâng cứ sẽ bắt câu xin đây ok chân cả lại đi dân đăng ạ sợi ca mua mình dân đăng tham mời về mười f buộc về pf nè kề nó á về mười f kề buộc về pf kề cứ smile về mười y kề chẳng á chân à đăng từng ó nó cứ về mua về mười y kề buộc pi về mười f về pf cô chân cả lại đi cứ dân chu về bán dân bán pi về mười f về PF cô Wisma Soul chắc ngày bậc quan đi cái chuyện đồng lại quay đề bỏ tờ số là lìa vậy chẳng biết là sao tập cô Sam làm được để bộ phí Wisma Soul này chẳng á chẳng cả lại đi Wisma cái Wisma cô cao sập hết ấy bạn bông tha ở Wisma cô cao sập để xa ấy nhưng sao mà tha phí chùm bông sử dụng chứ nó chân sau là mọt tha phi cho môn suối cái buổi cụ nâng với chơi móc phi về ai môn suối về ai môn tiêu cho cao để về ai tiệt tần trá từ từ chát phi mình từ môn tiêu lên thử chân chân như sao mọt phi cho môn suối tới ok chân như tiệm anh xa phía bộ phí mà cao sập chân phi mà mạng học thèm thả bộ đề thật sẽ được hai thèm ta hay hàng số thèm được cái đấy kể chẳng đồng nọ sẽ đáy nó mình phân đấng hay bọn ở quân chấn sẽ mẹp ca chiều sắp hợp bóng hay dân nâng chụp nên nâng cầm nè nâng lồng hạt khỏi khỏi tiệt chẳng á